Her sabah milyonlarca insan aynı şeyi yapıyor. Musluğu açıyor, bardağı dolduruyor ve suyunu içiyor. Ama onlara bir şey öğrettiler. O su sadece birkaç gün önce bir tuvaletteydi, bir lavabodaydı, bir duştaydı. Şimdi ise aynı su yeniden bardaklarında. Üstelik bunu saklamıyorlar. Bununla gurur duyuyorlar. Çünkü bu su dünyanın en güvenli içme sularından biri ve bunu yapmak zorundaydılar. Çünkü bir zamanlar başka bir ülke isterse Singapur'u susuz bırakabiliyordu. Tek yapması gereken musluğu kapatmaktı. Bu ülkenin adı Malezya'ydı. 1965 Singapur Malezya'dan ayrılıp bağımsızlığını ilan ettiğinde elinde neredeyse hiçbir şey yoktu. Doğal kaynak yoktu, geniş tarım arazileri yoktu. Tatlı su kaynakları ise yok denecek kadar azdı. Ve daha bağımsızlığın ilk günlerinde korkulan şey yaşandı. Malezya'nın başbakanı İngiliz yetkililere açıkça şunu söyledi. Singapur'u suyun musluğunu kapatma tehdidiyle kontrol altında tutabiliriz. Bu boş bir tehdit değildi. İkinci Dünya Savaşı sırasında Johor'dan gelen su hattı bombalanmış, Singapur günlerce susuz kalmıştı. Kurucu lider Lee Kuan Yew bu olayı hiç unutmadı. Hatta su anlaşmasını o kadar önemli görüyordu ki bağımsızlık belgelerini hazırlarken Malezya ile yapılan su anlaşmasının Birleşmiş Milletler kayıtlarına geçirilmesini özellikle istedi. Çünkü ona göre bir ülkenin bağımsızlığı musluğunu kimin kontrol ettiğine bağlıydı. Yıllar sonra şu cümleyi kuracaktı. Ülkenin bütün politikaları su güvenliğimizin önünde diz çökmek zorundadır. 1970'lerde Singapur Nehri kelimenin tam anlamıyla açık bir kanalizasyondu. Domuz çiftlikleri, ördek çiftlikleri, kaçak atölyeler. Hepsi atığını doğrudan nehre boşaltıyordu. Lee Kuan Yew hükümete tek cümle söyledi. 10 yıl sonra bu nehirde balık tutulacak. Kimse inanmadı ama çalışmalar başladı. 26 bin aile taşındı. 5 bin sokak satıcısı başka bölgelere gönderildi. 46 bin kaçak yapı kaldırıldı. 10 yıl sonra gerçekten balıklar geri döndü. Ama Singapur'un hedefi artık temiz nehir değildi. Asıl hedef suyu yeniden üretmekti. 2000'li yılların başında mühendisler masaya oturdu ve çılgın gibi görünen bir soru sordular. Ya kanalizasyondaki suyu yeniden içebilirsek? İlk duyulduğunda birçok kişi bundan rahatsız oldu. Ama mühendisler geri adım atmadı. Önce mikrofiltrasyon. En küçük parçacıklar bile sudan ayrıldı. Ardından ters ozmoz, virüsler, ağır metaller, ilaç kalıntıları. Neredeyse her şey geride bırakıldı. Son olarak ultraviyole ışıkla sterilizasyon yapıldı. Ortaya çıkan suya bir isim verdiler. New Water. 2002 yılında Lee Kuan Yew kameraların önüne geçti. Eline bir şişe New Water aldı. Ve milyonların gözü önünde içti. Çünkü halkın önce teknolojiye değil, liderlerinin güvenine ihtiyacı vardı. Bugün Singapur'da New Water gizlenmiyor. Ziyaretçi merkezlerinde ücretsiz dağıtılıyor. Öğrencilere gösteriliyor. Çünkü amaç insanların bu teknolojiye güvenmesi. Bugün Singapur'un su ihtiyacının yaklaşık %40'ı New Water'dan geliyor. 2060'a gelindiğinde bu oranın %55'e ulaşması hedefleniyor. Ve bu suyun büyük bölümü en hassas yere gidiyor. Yarı iletken fabrikalarına. Çünkü çip üretiminde kullanılan su normal içme suyundan bile daha saf olmak zorunda. 2012 yılında Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon tesisi ziyaret etti. Ve New Water için şu ifadeyi kullandı. Hayat iksiri. Ama Singapur bununla da yetinmedi. Şehrin tam ortasında denizi durdurdular. Marina Barrage isimli baraj inşa edildi. Denizle bağlantılı bölge kapatıldı. Ve Singapur'un ortasında dev bir tatlı su gölü oluşturuldu. İlginç olan ise bu fikrin ilk kez 1987 yılında Lee Kuan Yew tarafından dile getirilmiş olmasıydı. 20 yıl sonra
hayal gerçeğe dönüştü. Aslında atık suyu yeniden içme suyuna dönüştüren ilk ülke Singapur değildi. 1968 yılında Namibya'nın başkenti Windhoek bunu denemişti. Ama hiçbir ülke bu sistemi Singapur kadar büyük ölçekte, bu kadar sistemli ve bu kadar kararlı uygulamadı. Çünkü Windhoek için bu bir seçimdi. Singapur için ise hayatta kalmanın tek yoluydu. 2018 yılında Malezya'nın yeni başbakanı Mahathir Mohamad eski tartışmayı yeniden açtı. 1000 galon suya sadece 3 sen ödeniyor. Bu fiyat artık kabul edilemez. Singapur'un cevabı sakindi. Bu anlaşma Birleşmiş Milletler kayıtlarında yer alıyor. Tek taraflı değiştirilemez. Ama aslında artık bunun pek önemi kalmamıştı. Çünkü Singapur yıllardır başka bir plan hazırlıyordu. New Water, deniz suyu arıtma tesisleri, yeni rezervuarlar. 2061 geldiğinde belki de Malezya'nın suyuna artık hiç ihtiyaç kalmayacak. Bir zamanlar musluğu başkasının elinde olan ülke bugün kendi musluğunu kendisi kontrol ediyor. 2061 yaklaşıyor ve Singapur kimseye muhtaç olmamak için kendi atık suyunu yeniden hayata döndürmeyi öğrendi. Belki de gerçek bağımsızlık sadece bir bayrağa sahip olmak değildir. Gerçek bağımsızlık musluğunu kimsenin kapatamayacağından emin olmaktır. Peki senin ülken en temel ihtiyacı olan su konusunda ne kadar bağımsız? Singapur suyu yeniden üretmeyi öğrendi. Peki ya bir ülke suyun ülkesine hiç girmesine izin vermiyorsa? Hollanda'da bir bina var. İçinde kimse yok. Ama o bina her gün 17 milyon insanın kaderini belirliyor. Üstelik bunu yapan bir insan değil, bir bilgisayar. Adı Bos. Hollanda hükümeti bu bilgisayarın verdiği kararı hiçbir insanın değiştiremeyeceğini yasayla güvence altına aldı. Çünkü mühendisler bir şeyi fark etti. İnsan panikler, bilgisayar paniklemez. İşte bu dünyanın denize karşı verdiği en büyük savaşın hikayesi. Ve bu savaşta son sözü insanlar değil, bir makine söylüyor. There's a small tattoo curling up your spine. Remember body asked me when I called you mine. You put your head on my heart where the bluebird